Zigaleleke ngentsasa iHawks zizokubamba igosa likarhulumente. Kutsholwa ngelithi umtyholwa usebenzise inkampani kadade wabo khona ukuze afumane isiniki-maxabiso sokunikeza ngezixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane ye-corona kwisebe lezemfundo. Kukwavakala ukuba uye wathembisa udade wabo ngomyinge we-10 ekhulwini kwimali eza kuthi iphume. Iye yayokuxela kwabakwantsasana intombi ke emveni kokuba umtyholwa engafezekisanga eso sithembiso saloo mali. Bakhetsheke balufumanisile uphando lokuba ngenene isixamali esingangezigidi ezibini zeerandi ngo-Okthobha singenile. Baphinda benza olunye uphando oluthe xhaxhu bafumanisa bakule khampani zikhona ezinye izigidi ezimbini zeerandi eziye zenziwa zinika maxabiso ezigqithileyo. Umnaku bomtyholwa kunye nomyeni wakhe bazinikezele emapoliseni eZwelitsha. Ikheyisi yona iluqilima ngokubungqina obuqokelelweyo. Sinesiqinisekiso sokuba utshutshiso luza kuqala kungekudala. Isebe lezemfundo likhuphe imbalelwano ethi iyakwamkela ukubanjwa kweli gosa. UNandipha kunye nomyeni wakhe banikwe ibheyili ye-20,000 logama umtyholwa wesithathu uMandilakhe Mgwangqa ekhutshwe ngebheyili ye-R500. Ndingulubaba Lodada, kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.